Bismillahirrahmanirrahim. Kanjeng Nabi ya manusa. Ya Nabi. Nak delok Nabi ku Nabi, sahabat ya ora wani bantah, gak wani blas. Tapi Nabi ku ya kadang ngendikan sing cara dhahire perkara iku ora penting. Iku pas perang Uhud Nabi ngendikan, "He para pemanah, cek aku menang cek kalah kira usah medun." Bareng perang wong Islam wis menang, para pemanah ngerti ghanimah wong kafir wis dilepas medun. Wajib ning dhuwur ora anak urung menang, iki wis menang. Jadi dawuh Nabi wis kehilangan relevansi ini. Jadi mulai dhisik yo ono sahabat beling. Jadi dawuh Nabi wis kehilangan apa konteke. Medun. Mergo nyongkone wajib ning dhuwur gunung ora anak kalah. Wong iki wis napa? Medun. Bareng medun njupuk ghanimah. Wong kafir mau muter tok, jebule gak mlayu mulai muter munggah dhuwur gunung terus dipanai. Walhasil akhirnya wong Islam niku kalah. Sing mimpin panglimane Khalid bin Walid, pasukane utawa pemimpin terbesar Abi Sufyan, tapi sing bagian nangani militer sinten Khalid. Tapi Khalid bin Walid malah dadi imam. Malah ning ketikane Khalid bin Walid, aku pertama iman, aku ngerti tenan nak Muhammad ku nabi. Wong nak nabi, omongan ra penting lah iku nak disulayani perkara. Bukan nabi mau gawe pengumuman ngoten, tapi disulayani sahabat dadekno wong Islam nopo? Kalah. Sire Khalid itu Muhammad itu rasul tenan. Omong sak omong nak ra diturut mari perkara. Akhire dene iman. Anak ra iman yo perkara. Perkara dene. Ya dadi kalahe wong Islam ning perang itu berkah luar biasa. Lah pangeran yo ngerti sistem sel tubuh. Wong nak ketakutane berlebihan, iku detak jantungnya iku keras. Nak keras iso kaget mati. Iku pangeran. Yo nemen pirsane jenenge sing gawe manusa. Akhirnya perang kalah itu sahabat malah ngantuk. Wong perang kalah kok. Di perang kalah itu turu, kok pedangi ceblok ngantuk turun nang iki. Jadi pangeran itu yang perang Badar, perang Uhud, kadang wong-wong, ya mereka api wong kaget itu ya iso turu. Yes ben, malah wong utangnya akeh, sumpah turu. Ora iso mbok amuk. Wong utangnya akeh kok gak punya langkah nyata malah turu. Lho ini nak melek terus malah jantungnya kumat mati. Jadi yes ngono pangeran, terus pangeran itu luwih pinter timbang kowe. Jadi perang Badar, perang Uhud di antara solusine wong digawe nopo? Ngantuk. Idhi wasikumun nu'asa amanatam minhu. Jadi Allah maringi sifat ngantuk. Terus, itu perang Badar, perang Uhud, perang Khandaq, dalam keadaan darurat itu sahabat ya senengane ngantuk. Yo musuh mangkal tenan, diserang-serang tenan mau ditinggal. Ngantuk. Iku pangeran. Di pangeran itu unik. Mulane nek ana wong kasusnya akeh kok turu-turu kok jamu. Iku cara Tuhan menyelamatkan jantungnya, paham gitu. Malah enggak realistis. Masalah seberat ini malah ditinggal. Mergo nek jantungnya over malah mati, malah ngel-ngel wong. Paham ya? Terus pangeran itu gak ada sunnah ngoten iki. Ana Musa sing dadekno bukti kebenarane Islam. Kados Firaun. Firaun yo musuhe Nabi Musa. Tapi nganti saiki bukti kebenaran Al-Qur'an itu termasuk barokah Firaun. Ora ana wong nyawa ribuan tahun jasate abadi kaya Firaun yo delalah diabadeni. Mergo nasi Qur'an zaman Musa tukaran mbek Firaun tenggelam, kemudian kembali muncul dawuh pangeran wafal yauma nunajjika bibadanika. Saiki awakam jasadem tak slametno. Fal yauma nunajjika bi badanika litakuna liman khalfaka ayat. Ben awakmu abadi nganti dina kiamat. Nggo bukti nek Quran iku bener. Saiki kowe sing Islam ora dadi bukti bener Quran. Firaun sing kafir. Ya mulane wong Mesir ulama sering digojlok ulama Mekah. Gaya nak ngaji ngritik Firaun. Wong Mesir mangane barokah Firaun. Go ono wisata delok Firaun terus income masuk negara. Saya wong Mesir untuk rezeki sebab itu. Go wong delok Firaun akhirnya Mesir ono duit. Paham? Wong Mesir gak terima ulama Mesir. Kowe wong Mekah ulama Mekah paling misanan mbek Abu Jahal perkara magel.
Iku pangeran. Leo Fir'aun koyo ngono gendone, pangeran diabadekno fal yauma nunajika. Ben ati nunaji nyelametno fal yauma ing dalem iki dina nunajika nyelametno ingsun ka ing sira bibadanika awakmu selamat. Wong roh kabeh. Saiki Fir'aun ku delalah nggih selamat nganti saiki. Wis ku pangeran, wis wae ya falu mayasa. Kita ora tau ora kersane pangeran. Wong sing pangeran dawuh ya samina wa ta'na. Paham ya ora paham. Aja sampai geman batah pangeran. Mulane kula nate ngaji sore teng mriki cerita. Sampeyan ora percaya delok teng kitab Rojak teng Ihya. Terus delok malih teng kitab Hilyatil Auliya kata kitab-kitab sing terang. Termasuk wonten jengben teng akhirat wonten dua orang dipanggil Allah. Dia sudah ribuan tahun di neraka. Bareng dicelok Allah, ijek di kerangkeng. Mbak Allah ditakoki, enak ning neraka cum. Waduh Gusti, gak enak blas. Bareng tahu bareng muni gak enak blas. Ya cung nang balik ning neraka, wonge melayu cepet menuju neraka, mara kerangkengane malah. Takoki mbek pangeran. Cung kok melayu banter. Gusti kula mun kapok bantah dawuh jenengan, maka saya tidak akan bantah lagi. Ngene aku suwata ijazah ya berarti kon mlebu neraka sing tepat. Piye-piye iku satu-satunya cara kita mbuktekno nak gak tau bantah napa. Pangeran Gusti kula mun kapok zaman teng donya nak jiran perintah bantah. Mulane niki kula boten bantah. Mlayu marang neraka banter. Mergo kepengin nuruti perintahe Allah. Akhirnya Allah gak mentolo haru. Ya sum gak usah terus swarga perkara. Ya tambah nurut ya. Iku jelas nggih dadi sampeyan takok carane mlebu neraka sing potensi diridani pangeran yo mlayu ni. Sekalian ana pengumuman monggo nek badhe mlebu neraka cepet sing tambah cepet berarti tambah samina. Mbah. Ojo ngenteni kaya wong kafir ngenteni disaduk diglundungno. Mulane kula yakin yakin nek wong alim guru-guru kita, buyut-buyut kita wong alim tenan. Mergo wong alim dhisik nak darani mlebu neraka diglundungno. Napa? Mergo gambarane Yasin kula bolak-balik mucal niku. Gambarane Allah teng surat Yasin niku napa? Wa ja'alna min baini aydihim satta wa min khalfihim sattan falshinahum fahum la yubsirun. Niku sing sedurunge niku napa? Inna ja'alna fi anakihim aklalan. Terus faya ilal afkon fahum mukmahun. Jadi tangannya itu didakok teng gulu-guri. Terus jempol kalian gulu itu dicancang. Terus faya ilal afkon fahum mukmahun. Jadi dengkul loro itu ditemplekno teng napa? Dagu. Teng janggut utawa dagu ini janggut. Terus dicancang mbek pengira. Jadi ra iso mlebu neraka, isane ngenteni disaduk malaikat. Nak wong Islam mlebu neraka ngenteni diperintah. Lha iku sing semangat bagus. Perkarane samina. Paham ya? Mulane niki ijazah tenan, Bang. Kula tanggung jawab. Lah kok sampean mlebu tenan ya ora. Tapi sanate ngoten nggih, sanate ngoten. Mestine nggih mboten nggih. Lah ya sanate ngono kudu cepet maju. Ya mlebulah. Jadi berhubung napa gulune wis dicancang ambek napa faya ilal asqan fahum mukmahun. Wis koyo bal. Nah bentuk sing koyo bal iki terus orang kiai kono nak darani diglundungno ning neraka mergo wis ya posisine wis koyo bal karek glundung. Mane niku jenenge faya ilal asqani fahum mukmahun. Nanti yang Islam boten, kalau mlebu neraka niku ditawani kan mlebu. Lan niku tiang-tiang sing ngrasa saleh niku semangat mlebu minangka kafaroe zaman ning donya nek dikongkon apa ban. Kalau mau tentang tafsir Munir Syekh Nawawi Banten niku muga-muga riwayat iku rapati bener. Nek bener ya nyoro tenan. Wonten tiyang alim dilebokno swarga. Saged ngaji tiyang ini. Saged ngaji tapi mlete atine atos. Niku dapai pangeran, cung kowe mlebu swarga krana apa? Nggih krana ngamal kula mboten nate maksiat jenengan. Ora cung krana untuk fadl, mboten Gusti krana amal kula.
Mergi kula niku taat ambek jenengan. Baru kaya taat ambek jenengan, kula mlebu swarga. Tenan ke taat mbek aku jare pangeran. Iya nggih Gusti. Kula nek taat mbek jenengan mlebu swarga. Kira taat mbek aku, saiki ke moro neraka mlebu. Mboten Gusti, kula tiyang saleh je mlebu neraka. Lah iya kira taat tak kongkon gak nurut, terus malaikat diceluk, lebokno neraka. Perkarane dikongkon iku gak nurut. Jadi kalau punya dua hujah, kiat masuk neraka secara sehat. Iki wae carane pokoke. Pokoke nek dikongkon langsung napa? Manut. Mana ngadil kula, jajal mawon jembar. Om mlebu neraka tenan protes kula. Sampeyan protes ning neraka ono swarga ora krungu. Tapi itu memang sanad yang saya baca. Jadi pangeran itu ternyata di akhirat pun orang salah jawaban itu masih disalahkan. Saat ini tiang do katut pahami Mu'tazilah, seakan-akan pangeran itu yang akhirat gak di otoritas itu keliru. Pangeran itu robot dunia wal akhir. Jadi keliru kena anut paham Mu'tazilah, paham semacam-macam. Orang kalau sudah di akhirat itu amalnya terputus, sudah tidak bisa lagi. Lo pangeran yang akhirat tetap pangeran, nambahi amal yo oleh, nyalah wong yo oleh, tetap pangeran. Pangeran nggak bawa atur, tapi ya falu nopo mayas. Orang iso pangeran diundangkan. Menurut undang-undang bahwa orang setelah meninggal itu tidak boleh ada keputusan baru. Ini sudah final, sudah MK, sudah mahkamah nopo. Yo pangeran keputusan mahkamah konstitusi. Pangeran itu tidak kena hukum. Wong dunia wae pangeran akhirat. Pangeran ora kena hukum. Mulane jari Said Zabidi tenggene kitab Ithaf. Fa innal amir la yatawajjahu ilaihil khitab. Orang yang memerintahkan itu tidak bisa kena khitab. Jadi ra iso misale ki nganggo teori fikih amatir ngongkon ora iso nglakoni. Itu sing ngongkon malah ora perlu ngakoni. Misale kula ngongkon, "Hen aku tukono sate." Ning gone perapatan jejeran. Ngongkon tok ora iso nglakoni. Lha ape ngongkon perkarane ra ape nglakoni, malah ngongkon mokon. Lah suwe-suwe anggere anak kon menek cung-cung apa enek pelem. Ya bapak sik. Ngongkon tok ora iso apa? Anggere ngongkon ya ora melok kena. Lah pangeran iku sing gawe aturan. Kok ada ya ora kena. Pangeran kok kena aturan. Mulane banyak cerita-cerita bahwa di akhirat pun Allah iso nyafaati. Mergo perkarane ya pangeran ora kena diatur. Itu disebut mangdalladzi yasfa'u indahu ya tetep ana istisna illa bi. Nek wong ngersakno ya ana syafaat. Tapi wong saiki iku usum anut paham kok wong nak ning akhirat wis final gak iso. Wong pangeran kok warai. Sampai ning swarga yo ora aman pangeran. Sampai ning neraka yo ora aman. Ora iso menurut undang-undang bahwa saya di swarga itu mesti abadi. Lho kowe misale abadi yo diabadikan, nek sing abadine gak kersa kok mletemu. Gusti kula mlebu swarga mergo taat teng jenengan. Ora jongke mlebu swarga iku fadholku. Pangerane sampe diterangno kowe mlebu swarga iku mergo fadholku. Mboten Gusti mergi taat jenengan. Ya wis nek taat aku saiki mlebu neraka. Mboten Gusti kula tiyang sae mlebu neraka lho ke bantah. Berarti gak taat. Gak taat. Dilebokno neraka kowe. Bukan sampean rasa bantah. Neraka nggih oke Gusti, samina wa ta'ala mlayu. Engko wae panas yo bunga-bunga gak masalah, sing penting tetep. Semoga oke. Itu satu-satunya solusi. Mpun ngandel dulu. Karena itu sanad yang kita terima. Ya sanad yang kita terima. Mulane masyhur dungane wali-wali ku ilahi anta wa ana. Wis ora iso nerangno pangeran. Gusti jenengan tetep jenengan kula ya tetep kula. Mane wiridan tertinggi kan ilahi anta wa ana wa anta kula nggih kula jenengan nggih jenengan. Wis wiridan kula nggih kula. Jadi artinya kula tetap musakhor, abdun musakhor, orang yang hanya diatur. Jenengan ke jenengan tetap sing iso ngatur kula. Nah, ada dua orang mondok. Ini cerita hadis sahih. Dua orang mondok sing sitok turu, rodok beling sing sitok anggere bengi tahajud. Saleh ra karuan. Angger kakake ora duha atau ora subur diwamu, bocah ora tau salat. Semono terus. Tapi sing dadi wali sing turu. Ternyata pangeran itu tersinggung diwakili cah iki.
Mergo cah iku anggere dikon gugat, dikon tangi diamono jare dakni wa rabbi. Aku ben salah aku urusanku mbek pangeran. Dadi malah sing turu kuwi pangeran. Ustaz aku salah urusanku mbek pangeran. Aku barno. Aba astani alayya raqiban. Mosok kowe entuk mandat ke pangeran tukang kontrol aku. Iya aku tukang kontrol. Pangeran tersinggung, ora kira tak ora nabi kok ngaku dadi tukang kontrol. Akhirnya malah sing diangkat dadi wong bener sing perkarane eling pangeran. Sing iki semangat dadi pangeran, senengane ngadili wong. Ora kena ditebak pangeran. Mari kena dadi kiai pokoke mulang ngono ae ora usah ngadili wong. Ono sing ngaji kok turu anggap bae kok perang badak. Panjen solusine wong bingung ben jantunge selamat iku. Sing ora sapa nak kasus akeh ya ketok iya. Wis rai-rai kasus wis sampe ngantuk. Nanti bang loro tambah perkara perang Badar kurang sakrale. Iku nyatane di antara nikmate Allah iku diparingi ngantuk. Idzihossi kumun nu'asa amanatan minhu. Allah maringi ke ngantuk amanatan sebagai ngrasa sifat aman minhu sange Allah. Wong ngrasa ngantuk berarti uripe ngrasa makmur. Wong iso ngantuk hebat. Wong wedi iso ngantuk to, gak iso. Ngene to ngantuk saking ndableke saking tenange. Ya wis ngono pengen. Mulane wong alim-alim ku bingung kados kula. Kon disiplin ra iso wong alim. Perkarane roh Qur'ane nak ngantuk iku ya rahmat. Wong alim kok atur. Wah harus tegakkan aturan, disiplin. Wong iki ora wong alim ora iso. Wong roh hikmahe napa kan? Awal juz kali dosa nggih Pak. Niki awal juz kali dosa nggih. Niki Allah wasofa nafsa. Arrofa nafsa. Allah mengenalkan dirinya sendiri. Dini rumah tenan ya dados wonten teori teng ilmu tafsir. Iku jenenge teori tanazulat. Ya teori tanazulat itu teori orang di atas kemudian seakan-akan di bawah. Ya jenenge napa? Tanazulat. Tanazul itu kata turun. Allah niku zat yang sangat-sangat kaya dan penguasa alam raya ini. Dan tidak tersentuh oleh makhluknya. Ewa semanten Allah itu ingin dikenal hambanya dengan memperkenalkan diri bahwa saya ini yang menciptakan langit bumi, saya yang mengatur hujan, saya mengatur angin. Sehingga lewat Allah memperkenalkan diri ini, Allah berharap manusia itu mau mengenali Tuhannya, mau mengenali Tuhan. Sebab itu ulama itu berpendapat sebaiknya orang itu mengenalkan jati dirinya supaya jelas. Allah yang Tuhan yang enggak butuh pengakuan saja mengenalkan dirinya sendiri. Mulane wong iku yo kudu diutang sithik-sithik tapi aja akeh-akeh. Paham? Jare Imam Sawi. Kok wong nek ora diutang iku malah sombong. Tapi nek diutang mari bingung. Lah sombong mbek bingung iku cara dosa gedhe sombong. Mulane sudah bener sampeyan iki diutang kabeh wis bener. Perkarane sombong ambek bingung ambek bingung. Dosane sombong gede. Mergo pangeran istilahno zate mawon sing sugih kaya ngono, apa istilahno zate mangdalladzi yuqridu wa qardan. Sapa sing gelem ngutangi aku jare pangeran. Lha wong pangeran ora butuh makhluk kok istilahno zate. Sapa sing gelem ngutangi aku. Nek gelem ngutangi aku sok ben tak saur luwe akeh. Mana nih ngutangnya Allah misalnya nyumbang kebaikan, cek madrasah, cek ulama sing mulang, cek masjid tapi sing digo sujud, ora sing pagere. Ini perlu kalau terang, saya itu membangun masjid itu pagere apik tapi kamar sing go sesuci, elek, ketoron sing bangun raiso ngaji. Ini penting kalau terang, jadi wong niku kudu ana butuhe. Pangeran sing pangeran ae ngistilahno zate. Iku mangdalladzi yuqridu wa qardan hasan. Aqrada yuqridu maknane napa? Ngutangi. Sopo sing gelem ngutangi Allah? Padahal jelas Allah itu ora butuh utang. Yang kamu berikan ke masjid dan madrasah itu milik Allah. Tapi Allah nyukuri. Dianggap wekmu sing dikekno Allah. Terus Allah matur nuwun, innahu ghafurun syakur akeh matur.
Ini pelajaran bagi kita semua. Mulane Nabi itu badhe kapundhut, iku jek ninggal utang. Ambek wong Yahudi bisa. Mana kula nu nate dipameri tiyang, Gus bapak kula mati alhamdulillah gak diutang. Terus piye? Terus bus warga. Nah, aku seneng mati diutang, gak saged. Ya ben koyo umume wong akeh. Rata-rata mati Nabi ku diutang. Lah aku nak mati seneng diutang tapi ya jaga. Nggo syarat ngono ae, napa? Nggo syarat. Lho Nabi Abdul Khalqi, kabeh ahli tarikh sepakat Nabi pas wafat itu gak ada nopo? Utang. Gini ku gadekno 30 wasak. Ya semacam cara saniki gampangane 10 kilo beras. Nabi itu untuk nafkahi keluarganya harus gadekno baju rompi teng tiyang nopo Yahudi. Iku gue pelajar. Makanya kalau nanti mau tentang Ihya ngeten, dan itu semua kitab fatwane ngeten. Saya dapat ijazah dari guru saya sampai Nabi itu ngendikane ngeten. Al-anbiya wal ulama yajruna majrun nas. Kena ulama tenan iku yajruna majrun nas. Kaya umume wong. Nak teng Ihya takbire wasairu bisairid du'afa sairul anbiya. Berperilaku dengan standar kaum du'afa umumnya orang itu kayak para nabi. Di Nabi itu badhe kapundhut itu ngendikane ora ana lara kaya kapundhut. Padahal wali-wali ini umat Nabi do kapundhut kaya wong turu. Tapi Nabi piyambak kapundhut sakit. Nah, kalau kadang-kadang ya kepengen mati itu ya rontok pas apik lah. Tapi kadang-kadang juga ora ben go karek pengeran. Mergo manusa iku susu ge tarif. Saya itu punya tetangga banyak daerah. Ketika ada kiai mati dino Jumat itu dipuji sundul langit. Seakan-akan yang mati tidak Jumat itu tidak keren. Ya kula kan pembela orang awam. Nah aku mati asal gak wae wong sarapan ngono. Aku wae wong sarapan ngel-ngel napa? Ngel-ngel. Kono di konco cah Pasuruan iki kisah nyata. Dia itu lama jadi kiai tunggal, senenge ra karuan, buka di pesaing. Ono mati yo dekne tahlilan poin untuk salam tempel akeh, mergo gak duwe napa pesaing. Suatu saat ini lagi sarapan 20-an ono wong mati. Ngamuk deh. Jadi dia mati wae sarapan. Akhirnya dekne ngerti, ternyata kiai akeh luwih enak, mergo pas sarapan ora kudu dekne sing diparani. Gak wani lunga dekne, mergo kiai tunggal. Grono wong wis lara nemen ra wani lunga. Mergo dekne kiai napa? Terus dekne sebenarnya enak kiai akeh wis wani lunga, perkarane ora ono aku ya ono. Iya. Terus tak omong kiai-kiai sing fanatik mati Jumat. Mati Jumat biasa, gak apa-apa ya tetep apik tapi biasa rasa mbok dewa-dewa. Kok saged, Gus? Sing ngendikan fadilahe mati dina Jumat iku kapundhute dina Senin. Ayo sing ngendikan fadilahe mati dina Jumat. Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi Jumat apa Senin? Ya semono Kanjeng Nabi nabine wong akeh Senin. Jumat biasa, Pak. Karena eleke wong ngerduwe kebanggaan mati ra diutang bangga seakan-akan wong liya iku salah mergo mati. Wong biasa. Dia sing tenanan ikhlas iki nek urip pangeran sing pangerane islano dzate mangdal di yukridu wa qardon. Lalu ulama-ulama udah biasa ngaku ngalim. Kok pangeran mengenalkan dirinya. Nabi nggih ngomongno ana Rasulullah, aku Rasulullah kok bantah. Kulo biasa ngaku, kulo niku wong alim kok bantah. Kecuali kaya sak dhuwure alimku oleh bantah. Saiki sementara ya anu. Mergo nek ora ngaku wong ora ro identitas iku sapa? Kan gak jelas. Mulane tenggene sarah Ihya ana wong alim ditakoki, kulo niku mboten saged napa-napa. Oh, maki-maki ulama. Kowe ku ulama maca Quran, maca hadis. Nek sing maca Quran ra roh apa, terus sing roh apa iku sapa? Sakire yo wis nek ana aku alim yo ngono bener ya aku alim. Karena Allah itu arrofa nafsa, Allah juga mengenalkan dirinya bahwa Allah ngendikan saya pencipta langit bumi, saya pencipta ini itu. Sampai Allah nantang, nak kira percaya aku sing gawe, yo dudono sing gawe iku sapa? Aruni madza khalaqu minas samawati wal.
Pangeran itu fair. Qul ara'aytum ma tad'una min dunillah aruni madza khalaqu. Kalau kamu tidak percaya saya Tuhan tidak apa-apa, tapi tunjukkan Tuhan selain saya itu siapa, lalu prestasinya apa. Pangeran angannya itu entah ngamet. Ma asyadtuhum khalaqas samawati wal ardi wala khalqa anfusihim. Tidak apa-apa. Kamu mengatakan iblis Tuhan itu tidak apa-apa. Kamu mengatakan setan Tuhan tidak apa-apa. Tapi buktikan apakah mereka bisa menciptakan langit bumi. Bahkan mereka tidak bisa menciptakan dirinya sendiri. Mulane nantang itu termasuk tradisinya pangeran. Mulane kena ada di ulama kudu wani nantang. Mau coba ulama kudu santet wedi. Aku ora boleh ditantang dia. Jenengan tak jajal kan terus. Yo wani tapi sing mati kowe kok ngomong. Jajal lah wis nyantet aku. Tapi nek sing mati kowe yo jajal sih. Ora wani itu. Pangeran di perhitungan bodoh-bodoh mateni aku udah mateni kowe ora ono gunane. Tapi itu tradisi, bukan gagah-gagahan tradisi. Aruni itu ngertikan saya. Kalau kamu mengaku Tuhan ya ngertikan saya bahwa Dia menciptakan langit dan nah iya tak akoni ke pangeran. Jari pangeran. Jadi itu biasa hukum tantang-tantangan ngoten. Kon bukten. Aruni itu ngerti. Hati-hati, salah omong hati-hati. Mulane cara kitab Sulam Taufik akeh wong salah omong dadekno mlebu napa? Neraka. Ini mah gue misalnya masalah faraid, lanang wedok ya podo anak. Lu sing ngendikan di zakat wis hadis unsa pangeran, kok sambok lawan. Pangeran ngendikan wis samina. Wis ra paham lah, pokoke warisane wong lanang ku loro, wedok sitok. Ora paham Allah, pokoke ngono. Kalau ben neraka wis ra paham, meskipun kowe janggal lho. Imam saleh ben neraka Gusti. Imam tarawih Gusti kula ora usah ngono. Langsung mlebu ora usah mikir Gusti. Tenahan ya mosok Imam tarawih. Ora usah ngono. Engko kelompok liya sing tukang sunah Rasul. Gusti, kula nu paling promosi sunah Rasul, mosok mlebet. Ora usah ngono. Kon mlebu wis mlebu wae. Faham gitu terus musuhnya sing semangat lah. Mlebu neraka lagi sing semangat. Pokoke samina. Ngon rokok digawe neraka ya susah. Mangsa mun dadi neraka aku seneng ya mboten. Neraka iku tak gawe nggo nyiksa wong sing wani aku. Piye-piye khase wani iku bantah. Iki khase wani iku bantah. Khase nurut iku ora bantah. Saiki ning dunya wis ora nurut, mosok ning akhirat apa gak? Wis nurut ae, kon mlebu wis. Bismillahirrahmanirrahim. Wali nerakane mriyang, wacana napa? Bismillahirrahmanirrahim wa barik lana fi barzakina. Wakina. Oh, tetep sungkan, nerakane sesuk sungkan. Nen neraka kan pakanane wit zakum misale. Kon mangan, mangan. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma. Wah, nerakane mikir dah. Sesuk nang Gusti ini mboten pantes niki mlebu napa? Akhirnya mlebu napa? Ada bengak-bengok, muni wadah-wadah, malah neraka semangat. Itu pangeran ora nyebut pangeran, malah nyebut wadah. Ora pantes wis swarga. Nek kula gadah kitab kata di antarane wonten sanad ada orang di neraka sudah ribuan tahun, dia tetap wiridan ya Hanan, ya Manan, ya Hanan, ya Manan. Zat sing akeh welase, zat akeh paringi. Terus Jibril diutus pangeran, Jibril kawula aku iku sapa? Jibril goleki ora roh. Akhire mbek Allah dituduhno, "Huwa fi qari jannah, fi makani kadza wa kadza." Dene ku nenggone telenge neraka, manggone kecepet ning kene. Ewa semono ora tau ngeluh, tetep wiridan ya Hanan. Ya Manan. Bareng kita ketemu Jibril takok, "Lho kowe kuwi ben neraka kok ejek wiridan ya Hanan ya Manan?" Jawabe tenang. Ya masa aku ben neraka hubungane apa mbek apa? Allah tetep Manan, Allah tetep Hanan. Allah udah sing akeh welase, tetep ora ono zat welas kaya Allah. Akhire Allah ditimbali ning swarga ditakoki, kowe kok isih wiridan ya Hanan ya Manan? Wa halil Hanan illa anta wa halil Manan illa anta. Zat sing akeh welase ki namung jenengan. Ya sudah akhirnya masuk swarga. Ya logikane gampang, sampai muni waduh-waduh iku nyeluk sapa? Itu kan kalimat yang enggak jelas duntrungannya. Lah tapi kene muni ya Hanan ya Manan kan jelas nyeluk pangeran dan pangeran tetap pangeran itu nyolang akhirat. Saudara itu akhirat semuanya selesai, tidak bisa pangeran tetap Rabbud dunya wa Rabbul akhirat. Dan Allah punya sifat yang tidak bisa dihanguskan akhirat, yaitu Allah di sifat yafalu
mayasa. Ora iso Allah mbok warai. Ini sudah akhirat Gusti. Aturannya adalah semua keputusan final, enggak boleh peninjauan ulang. Lha bangkune Allah MA di sidang none MK ta kowe. Ono peninjauan pengen aja warai. Ini sudah tidak boleh ada peninjauan ulang karena semuanya sudah final. Ora iso Allah tetap ya falu mayasa. Mulane ahli sunnah itu ya fleksibel. Ya ana wong mlebu neraka dilebokno nang ning swarga. Ya terserah pengen. Cuma ora usah bakas ana wong swarga dilebokno neraka. Kok ora siap. Ya ora usah bayangno sing elek iku. Tapi nek neraka dilebokno swarga kathah. Mergo KTP-ne KTP swarga. Cuma nakal akhirnya di penjara teng. Tapi jenenge penjara kan mesti metu. Paham ya? Sampeyan kudu yakin enul yakin nak pangeran tetep ya falu. Mayasa. Mulane pangeran ke iha. Allah yo cerita ning neraka khalidina fiha, tapi Allah ngendikan khalidina fiha itu sebenarnya faminhum syaqiyyu wa sa'id. Fa ammal ladzina syaqu fa finnari lahum fiha zafiru wa syahid. Khalidina fiha ma damatis samawati wal ardu tawon istisna illa ma syaa rabb. Wong ning neraka selawase-lawas. Iki ora istisna. Madamatis samawati wal ardu illa ma syaa rabb. Ya pangeran tuh kayak istisna ning neraka selawase-lawas kecuali apa wis ngersa. Tapi kira usah bayangno sing wis mansus, misale wong kafir deles, tetep kafir nganti mati. Kita kudu yakin ning neraka selawase. Mergo iku mansus. Mansus shorihan fil Quran eksplisit adene finari khalidina. Nak kita itu mukmin, masih ana wong liya darani kita kafir, kita tetep mukmin. Sing darani kita kafir ora pangeran, enteng iku. Kowe darani kafir susah pisan yo goblok. Darani kafir menungso kok. Kalau sering dijak debat yang sing ekstrim. Tapi perilaku mereka itu kafir, Bapak. Orang kafir enggak diampuni dosanya. Ya malah beneran saya ngomong kowe. Cara kowe pangeran ngomong ngono dadi pikiranku, kira pangeran ae. Wis sak muni-muni moe. Menang deh. Kowe kira pangeran ae sak muni-muni. Iso wae kowe ngukum aku kafir, cara pangeran kowe sing kafir, sing rasa wong padha ora. Tapi padha berumur swarga pantes aku, ngapal Quran kowe ora. Serawono ceritane wong ning atine ora Quran, neraka doyan wis nase Kanjeng Nabi. Final wa la yu'adzibu qalban wa al-Quran. Jadi dihukumi manusia tenang ae ora pangeran kok mlebu ati. Nggih ora pangeran kok mlebu ati. Jadi masih yo kita yakin swarga iku selawase neraka selawase tetep anut istilah pangeran teng Quran ana istisna illa masya faminhum syaqiyyu wa sa'id fa ammal ladina syaqu fa finnari lahum fiha zafiru wa syahid khalidina fiha ma damatis samawati wal ardu tawon istisna illa ma syaa rabb kecuali sebatas Allah ngersano. Ya wis tau ngersano ya wis. Nah, meskipun kita tidak berani ngomentari wong kafir ada kemungkinan masuk swarga mergo mansus mlebune neraka wong kafir khalidina fiha iku mansus jelas ning Quran. Tapi nek wong mukmin kan mansuse malah mesti mlebu swarga. Meskipun akhirnya sebagian itu wow konen rokose. Asal ke semangat mlebu tanpa bantah insyaallah. Kok syaratnya mau nggih nek mlebu sing napa? Semangat. Roken wis siap semangat ya. Tak seperti itu. Wah cepet kan. Tapi ojo ngejak aku. Wah, anggap lari pagi tuh. Aku derek ke seorang. Mau kan harus berdiri wae. Paham ya? Jadi pokoknya semangat ini jelas. Jadi sama nak agak percaya dulu tentang kitab Hilya tentang Isya di antara rahmati Allah tentang wong sing teng neraka niku kan teng swarga bareng ditakoki Allah. Kowe nek neraka enak cung, mboten Gusti, repot lara kabeh. Tapi kene donya sering nyulayani aku, nggih Gusti. Ya wis saiki balik nang neraka melayu. Melayu marang neraka, mboten melayu mirip. Lho cung kok kenapa kok cepet-cepet? Kula teng donya mun kapok bantah jenengan, maka tidak saya ulang lagi bantah jenengan teng mriki. Pangeran harus dilebokno swarga. Itu satu-satunya riwayat. Jadi kita punya riwayat itu. Kecuali sampean ada kemungkinan lain orang ono rawan nih orang ono sanate, ono sanate risiko. Tapi kita rahasia loh betul kan.
Jadi paham gitu, jadi kudu yakin gitu. Pangeran itu Rabbud dunya wa Rabbul. Ya, jadi tengah akhirat lah Allah tetap duwe hak yaf'alu ma yasha. Jadi pokok pepe ning akhirat terus amal sudah tutup semua karena sudah di akhirat. Memang orang setelah su'ul khotimah itu tidak bisa ditolong, itu kafir yang salah lagi yang asal dia mukmin. Mukmin itu ya mukmin amanah billah wal yaumil akhir. Ya mukmin itu ya mukmin. Kemudian dosa besar itu tidak bisa menjadikan orang itu menjadi kafir. Jelas Nabi ngintikan mangkola la ilaha illallah dakhalal jannah. Sahabat ya tanya wa in zana wa in sarqa, meskipun pernah musuhnya masa lalu, pernah zina, pernah maling, Nabi ya wa in zana wa in sarqa. Karena zina dan maling itu tidak menjadikan orang tetap ya ono hisabe tapi tidak menjadi kafir. Lah nek wong zina, wong maling dadi kafir. Wah berarti syaratnya Islam itu kudu ora tau zina, fil mati ku zina. Berarti wong kafir sing kadung tau zina ora oleh masuk Islam, Gus kadung tau zina yo kacau kabeh. Meskipun kok ya ono hisabe. Ya semua dosa itu ada apa? Kecuali diampuni Allah. Lagi-lagi kecuali. Allah ya fa'alu ma yasha. Ya wow salah bas sing khusyuke ngono suul khotimah. Sayyidina Umar sing tahu wani Kanjeng Nabi husnul khotimah. Khalid bin Walid tak pembunuh sejati. Dene sing mateni para sahabat ning perang Uhud. Malah husnul khotimah dadi panglima perang sing nggawa izzatil Islam wal muslim. Salabah tukang ning masjid gak tahu pot jamaah. Malah dadi suul khotimah. Mulane ora usah dewa-dewano, wis pokoke jamaah masjid apik ya apik, ora usah dewa-dewano wis biasa ae. Wae jamaah-jamaah anak aras-arasen wis kadang-kadang ora piye ora berdoain. Cuma anak kadang-kadang ya sering, kadang-kadang kok sering. Kadang-kadang kok sering yo aneh kadang-kadang kok. Tapi nek terlalu semangat kok dadekno jamaah berdoain yo kliru, ora berdoain kok mbok berdono. Nang hadis sahih ana wong ya Rasulullah kula niku tiyang sing gadah wedhus teng hutan. Kula niku senengane kula ngurusi wedhus. Nabi ngendikane ya masa kowe dhewean pas ngurmat wedhus meneng Tegal ya ana adzan sing buanter. Ben jin-jin setan pinggire mlayu kabeh. Ya kan maksudnya kan salat dhewean cukup adzan. Ya ora Nabi maksud. Oh, waya salat kudu mulai ya ora Nabi ngendikan ya ora suwe adzan niku. Nabi itu gampang. Tapi kan adzan tetap. Mulane dhewean lah kesunatan apa? Dan malah Nabi guyon kok setan jin sing krungu suara muadzin niku mlayu kabeh. Pemenang suarane elek tambah mlayu. Cara kula adzan kesunatane swara elek potensi setan mlayu itu tinggi. Terus potensi sing turu yo tangi. Suara apik malah marahi. Dia teng desa kula iku ana wong adane elek ra karuan. Niku badhe dipecat kok tenang jalu iku sing mari wong tangi ya. Dadi wong krungu mesti mangkel. Dadi wong kaya ngantuk wis langsung ngwelek tenan suara. Ya Allah. Ya sajane normale kesunatane adzan sing suara apik, tapi nak wong elek-elek ini suarane apik kan malah ngantuk. Saiki jual ae ben sing suarane elek penting ngantuk. Wes repot tenan saya niki. Jadi Nabi biasa mawon nggih. Artine piye-piye jamaah niku ya nabung ulama darani ono sing darani fardhu kifayah, ono sing darani sunat muakkadah. Nah cara Fathul Qadir ku sunat muakkadah. Nah cara umume ulama darani fardhu kifayah. Fardhu kifayah ngrono sing wis nglakoni ya sakoto anil bagi. Liyane wis gugur. Enggak, misalnya wong jamaah kabeh, polisi jamaah, sing ngurusi medis jamaah, sing ngurusi ning ICU jamaah, bareng oksigen entek, lagi jamaah. Balik wis mati yo. Ngoperasi pasien tong jamaah moro masjid sunah Rasul, bariku balik. Loh kok mati kan tadi? Tiga jamaah kok mati kan tadi akan kena. Lah wong kudu ngaji ya jamaah iku sunat tapi ora usah berlebihan. Wong sing ana tugas luwih penting ya ora usah jamaah. Termasuk ngurmat pasien, ngurmat wong tuwa.
Di fikih itu ada babun min adzharil Jumat. Jumat sing wajib ono uzure, masuk rumah wong loro uzure Jumat menawa wong operasi. Operasi tinggal jamaah. Pasien wis dioksigen tinggal. Wong karwan ning ICU wis klerek-klerek tinggal jamaah. Balik ya terus lho. Mati kabeh. Enak. Jadi sekunane kuno ya ono ilmu, lane al ulama warasatul anbiya. Dadi sing warise nabi ya ulama, mergo ulama sing maca akeh. Hadis jamaah diwaca, hadis ra jamaah diwaca, macam-macam. Lan ana salat khauf. Salat khauf iku salat sing separo makmum nabi, separo kon ngungkuri nabi. Mergo jaga nek nabi diserang. Ku nunjukno nek kabeh rasional. Ya padha saiki ora ana musuh, tapi mungkin dokter nunggoni pasien, polisi jaga keamanan, tentara. Lah anak nuruti, misalnya ki anut, oh ini paham anut Wahabi, Wahabi ning Mekah. Malah ning Mekah para meneh. Imam do salat, askare do gelantungan ning Ka'bah ra salat, mau ita itu ngalor ngidul. Ora kok salat pisan, sunah Rasul salat. Saiki nek pas do jamaah ning Mekah, askare melok jamaah to. Ora. Pemenang numpang Joko Hajar Aswad mloka mlaku ita itu ngalor ngidul. Kalau kadang yang mikir, piye ra jamaah. Lah iya sing mbokno tuh Mekah dhewe nyatane profesional askar jaga Ka'bah yo. Ora jamaah. Mbok jamaah iki ra roh. Pokoke pas iku ya semua mlaku tok, nggo pentung alor ngidul. Wis kunane kuno agama ya ngene iku, wis macam-macam. Riyen pas salat khauf Nabi ge. Wis pokoke ra sunat ge sunat, fardu kifayah ge. Fardu kifayah, cukup fardu kifayah jadi fardu nopo. Allah bolak-balik imami jenazah teng daerah kula. Salat pertama diimami, nek kula sering tuh bagian salat terakhir diimami kesepakatan. Wes bar wis nanti sak mulake kon salat kabeh. Mergo anggere ana sing lakoni nggih mencekap, ora usah berlebihan. Pokoke anggere fa'ala wahidun minhum ta min ahli kifayah ya saqata anil wong salah paham. Jadi nyongkone nak tawadhu wae. Padahal wow, man asbata li nafsihi tawadu'an fa huwa al-mutakabbir. Mergo tawadhu itu maqamun rafi. Kasta tertinggi dalam hidup napa? Tawadhu. Kalau orang mengklaim dirinya tawadhu fa huwa al-mutakabbir. Berarti dia adalah orang yang sok takok iratan. Badhe teng Wonokromo teng bidukan putih. Wah, mboten ngertos lho. Mboten ngertos detaile. Ngono kok terangno kene. Mosok sak bodho-bodho ni sampean takoki. Kulo carane salat sepundi. Misale kira iso terang kono ning masjid, nek melok makmum sesuai ra iso. Ora kok kulo mboten saged sami mawon. Carane salat ditampa pangeran piye? Jawab, pokoke ikhlas. Lah carane ikhlas sepundi? Wah, salat terus sesuai ra ikhlas. Mboten nak cara jenengan. Wah, ana carane wong akeh pokoke ngono. Pokoke terangno, ora iso salat pokoke. Pokoke terangno. Kliru Allah. Pokoke Kanjeng Nabi seneng. Mau anggere ana wong takoki agama jawab sanget. Ana wong akeh. Ya wonten tiyang takoki Nabi. Pangeran ning ndi? Fa asyarat ila sama cawe itu amat. Pangeran teng dhuwur. Nabi ya bener. Ya bener. Padahal kita tahu secara tauhid menunjuk tempat Tuhan itu tidak boleh karena Tuhan itu munazzahun anil khululi wal jihad. Tuhan itu bebas arah. Tapi ana sahabat takoki. Pangeran ning ndi, Jeng? Lho, teng langit Kanjeng Nabi. Ya, jare Nabi sih. Ya, karena wong muni nyebut langit itu pokoknya pangeran yang dhuwur. Dhuwur iku gak ino. Timbang jawab di sini kan malah nyek. Oh, sok pangeran dituju. Utawa dijawab ngene, enggak ada tempatnya. Lalu di mana? Malah panjang kan. Soalnya di atas ngono. Kulo iki ditakoki anak kula sing SMP gara-gara itu ada guru non muslim senengane iku bikin keraguan pada anak-anak. Takok orang Islam itu tidak jelas kalau ditanya Tuhan bilangnya enggak punya tempat. Caca SMP kepikiran, takok biha anak kulo cerita biha takok kulo. Pak sebaiknya jawab gimana? Ya bilang di atas saja. Karena ini yang bisa kita pahami secara fitrah manusia. Makanya istilahnya Quran itu aamintum manfis sama. Allah mengistilahkan dirinya itu aamintum manfis sama. Apakah kamu iman manfis sama? Ayursila alaikum hasibah. Yang jelas Allah resminya mengistilahkan zatnya itu man bisa, zat yang ada di langit. Istilah resminya aras juga di atas langit. Ar-Rahmanu alal arsis. Kemudian kita di internal Islam menjelaskan Allah itu tidak butuh tempat. Oke,
Benar itu, karena ada butuh tempat. Allah itu khalik, tempat itu makhluk. Tentu khalik tidak butuh makhluk. Ya seperti itu saja. Tapi kalau kamu bilang Allah nggak punya tempat, mesti orang masih ngejar. Lalu di mana? Pokoknya di mana-mana. Lu banyak. Malah bingung kan? Wah pidato nih Pak Zainuddin jadi NU gak di mana, oh gak kemana tapi di mana-mana. Bangunnya pangeran kau NU tapi gak kemana tapi di mana-mana. Itu kesannya. Jadi sekarang kalau kepikiran, gara-gara anak-anak mulai ditaskek ya, ada ngalami diragukan dalam beragama. Sekolah eling balik ning Quran hadis. Istilah resmine Allah niku, pokok istilah ning dhuwur. Kowe nak donga nggih menengadahkan tangan ke atas. Cara kowe di nasib piye-piye mbok sing ning dhuwur piye ra roh. Nang Jawa mbok sing ngecat lopo, malah pengiran kok ngecat barang malah repot meneh. Semoga sementing gue ngelapat no lafat sing nunjukno takzim. Saya ulang lagi, sementing kamu mensifati Tuhan yang menunjukkan takzim. Ora sabuk mafhum kalau Tuhan di atas berarti bertempat, kalau bertempat berarti butuh tempat, kalau butuh tempat berarti ora istighna, berarti ora qiyamuhu. Iku ora kowe tau ngaji, Kang. Iki bakas wong ora tau ngaji. Senengane kok bakas sing jelimet-jelimet. Mulane kula suwun, Allah nak nerangno dzate nggih sederhana. Amin tu man fis sama, amin tu man fis sama. Wa huwal ladzi fis samai ilahu wa fil ardi ilah. Kadang awan nerangno wa huwa wa fis samawati wa fil. Jadi Allah itu ya biasa saja enggak. Aku yo ono. Anakku yo ning langit, aku yo ono ning bumi. Tapi aku iku sitok kul wa ahad. Ya sudah seperti itu. Jadi kalau dicoba tenan waduh. Kalau suwi ra kepikiran, kalau tauhid waras. Kalau nebet kadane cek SMP ini ya kepikiran juga. Allah itu di mana? Sekolah eling hadis bahwa ada amat ditanya Nabi untuk ngetes dia mukmin dak. Ketika ditanya aina Allah fa asyarat ila sama. Sama Nabi dibenarkan. Ya sama Nabi nopo? Dibenarkan bahwa Allah itu di atas. Tapi kira usah mikir lalu Allah duduk di kursi. Kursinya itu dari singgasana gini terus buleten wis ora usah mikir. Nah Imam Ghazali lah mikir gampang. Aras itu diciptakan Allah, kursi juga diciptakan Allah. Kalau diciptakan berarti aras dan kursi yang butuh kudrohnya Allah, bukan kudrohnya Allah yang butuh kursi yang aras. Ya semono ae biasa wae ora usah ribet. Wong aras masih kondange koyo ngono diciptakan, kursi yo diciptakan. Nah bangsa di wis pokoke yo di itu objek. Daripada kayak mulai Allah ada di mana-mana, terus cilik-cilik malah takut, banyak, malah disimpul loh, waduh repot benar. Kalau di mana-mana udah nyimpul nih, kalau gitu banyak, malah repot mana ya? Orang tasawuf malah bingung nona, Allah ada di hati, baru saya malah repot mana. Nah makanya Allah sekarang mensifati dirinya sanut Quran era sanut semacam-macam. Allah itu sapa zat yang menciptakan langit bumi. Allah itu siapa yang bikin bainal bahraini hajiz. Allah itu siapa yang yujibul muttarra idza da'a. Allah itu siapa yang wayaksifus su. Ya sudah seperti itu saja. Jadi menerangkan Allah itu terangkan lewat reputasi Tuhan atau ahwal ya atau af'alullah bahwa Allah itu yang menciptakan langit bumi yang ya sudah seperti itu. Hindari ngomong Allah sing mengarah ke hulul dan jihad bahwa Allah itu butuh tempat, butuh arah. Geleng-geleng tadi kalau suwun sing ngaji kula niku nyifati Allah kama wasofa nafsa sebagaimana Allah mensifati dirinya sendiri. Ora usah mikir macam-macam wis. Saniki nu paham wis macam-macam. Dua paham ini menjadi kelompok besar, yang satu disebut ahli sunnah yang takwil, yang satu disebut ahli sunnah yang tafwid. Takwil itu semua sifat Allah yang ada di Al-Quran ditakwil, dianalisis supaya Allah itu tetap mukhalafatul lawatis, bahwa Allah itu beda dengan Tapi kalau menurut faham Ahmad bin Hambal yang diikuti Ibnu Taimiyah kemudian jadi tren ulama Wahabi, itu ditafwid. Ya ditafwid itu misalnya ya dua fauqa aydihim, utai tangannya Allah sandure tangannya wong akeh. Berarti Allah di tangan, ya tapi ra koyo tangan nemes ngono terus pokoknya. Karena ayat seperti itu tuh saking banyaknya, saking nopo? Banyak. Ya sudah seperti itu.
Tapi kita yakin nak tangannya Allah ora kaya tangan. Mergo tangan wis dadi bahasa dari Imam Syafi'i. Tangan wis dadi bahasa. Dadi ora kudu tangan yang bentuk fisik sing mbok mangan mboten. Misalnya tangan-tangan raja, maknanya ya kekuasaan raja. Misalnya lempar batu sembunyi tangan. Mau tangan bisa disembunyikan ning ndi. Pokoknya wong ora tanggung jawab jenenge lempar batu sembunyi. Mungkin wis dadi bahasa iku ora ono maknane. Ya, makanya teorinya Imam Syafi'i itu sederhana. Sesuatu yang sudah menjadi bahasa itu ora perlu ono maknane. Pokoknya ngono. Pokoknya ngono. Wis pokoknya ngono. Ya pokoknya. Kalau beri beberapa contoh. Kalau ada kasus di Wonokromo, kemudian intelijen di Jakarta tahu. Bahasanya kan kasus di Wonokromo di Bantul diketahui oleh Jakarta. Terus kita takut, diketahui nganggo apa? Yang nganggo moto. Masa Jakarta iso dulu? Ya diketahui manane roh, rohe nganggo apa pokoknya diketahui kok takoke kudu nganggo. Jadi kadang-kadang wong itu terlalu banyak khayal, diketahui, tahu itu harus pakai alat itu mata. Kalau jauh berarti tidak tahu yo kasus maknane Quran nganggo ngono ya edan bareng dari Imam Syafi'i. Wong ape edan wae aja. Ya ape edan wae kok aja. Dia sudah seperti itu. Nah, kalau orang jalan ya ke haji jare dawe pangeran ya ngoten. Syaratnya haji mlaku maring Baitullah. Wong numpak mobil ya jenenge mlaku. Terus kowe apa Jumatan? Orang kalau ke Jumatan itu dihitung jalannya per jangkah sami. Nah numpak mobil dioling itu. Ora ono jangkaane. Berarti putrane rodo. Wis ora ngono pokoke wong ngger maro masjid ku ono ganjarane. Senengane kok takok jelimet. Jadi agama itu tidak seperti itu. Makanya dari Imam Ghazali, wong memahami agama ojo bayangno koyo utek elek pating krenting terus akhirnya agama itu dadi ruwet. Ini kalau nyontokno bolak-balik. Kalau nyontokno bolak-balik dan saya sangat banyak belajar kitab fikih dan fatwanya seperti saya ini. Saya kan berkali-kali ngomong, sekarang imam itu di depan. Soft paling baik itu soft awal. Baru agak baik soft kedua, kurang baik lagi soft ketiga. Wonten sing usul, kula nu cek eling, pas niku saya masih roh S1 ada yang usul, Gus, kalau sudah tahu yang baik soft awal, kenapa desain masjid itu memanjang? Harusnya selatan utara yang panjang supaya soft itu awal semua. Selama masjid itu memanjang ke timur, pasti ada soft 2 dan 3. Jadi cara dene masjid itu nyelirit ngalor ngidul. Ben kabeh soft itu awal. Bagaimanapun ada soft sani dan saleh, soft 2, 3 itu karena masjidnya didesain memungkinkan ada soft. Coba kalau didesain hanya satu soft memanjang selatan utara, pasti semuanya soft awal. Terus ada urutan dalam itu. Yang paling afdol yang an yaminil imam. Jadi yang kanannya imam lebih afdol ketimbang an yasaril imam. Berarti imamnya kondak kok pol kidul. Selagi imam di tengah terus tetap ada yang kiri. Napen Abdul Kabeh imamnya dakok pol kidul. Biar semuanya an yaminil imam. Semuanya sisi. Berarti imamnya pojok kidul, masjidnya selatan utara. Abdul Kabeh mergo saf awal, kabeh an yaminil imam. Tapi agama maksudnya orang ngono iku. Soalnya tak takoki. Lah nek ngono paling afdal ndi? Nek wis didesain masjid ngono paling afdal. Sing paling parek ya kono rubet imam. Agama itu tidak seperti itu. Makanya ketika Nabi halakal mutanatiun, orang yang memperjeli dalam agama itu rusak. Maksudnya dijuluk-juluk, agama itu dijuluk-juluk. Itu jadi bulat. Saking khawatir Allah itu gak nempat, terus sampai darahnya Allah ini dua gak gelap. Ojo darahnya Allah yang langit, kok darahnya Allah di tempat. Padahal sama-sama punya resiko, kayak darahnya Allah di mana-mana, kok cilik darahnya Allah itu banyak. Sama-sama punya resiko. Makanya kita dilatih Tuhan, nyifati Allah rasa bakas ngono-ngononan. Pokoknya Allah yang ngasih rezeki kamu, Allah yang menciptakan langit bumi, Allah sing khalaqa ngene, sing ja'ala ngene, yang seperti itu. Makanya
Kalau di sanad sangi bapak didhawuhi guru-gurune. Nur kena nyifati pangeran kaya apa nyifati dzate ning Quran. Wis ora usah neko-neko. Ini beliau ngritik faham ilmu kalam. Ilmu kalam itu ilmu sing jelimet bakas pangeran. Akhirnya tambah bulet, tambah nopo. Karena ngedari Allah tempat di atas. Akhirnya mau darani Allah di atas. Mereka menghindari kesannya Allah butuh tempat. Akhirnya terus Allah tidak butuh tempat. Allah enggak di tempat. Lah lalu di mana? Ya enggak di mana-mana. Ya di mana-mana. Bingung apa kan cilik kan sing ngaji tauhid kan. Nah melantau kita cilik semua. Ya cuma Allah semaringi gawe langit bumi. Aja permen, kok permen ini rantok permen cilik-cilik. Mereka nak gawe langit bumi. Guru TK kan iso ngekei permen. Tapi nak nyifati Allah sing gawe langit bumi. Apa guru TK bisa bikin langit dan bumi? Kan ra iso. Lah ya mau nak guru TK gerwani kan. Ayo minta sama bu guru terus dikasih permen. Berarti yang ada bu guru apa Allah? Yang ada bu guru. Nyatanya Allah tidak bisa kasih permen. Mulane contohnya aja permen. Allah sing gawe langit dan bumi. Nak bu guru TK itu Allah berarti iso gawe langit bumi. Jadi rasa bakas apa? Permen. Bahaya nih. Ya Allah bahaya. Dieling-eling itu terus kula suwun sangat mengenalkan diri sendiri itu baik. Ya, jadi niru ada di pangeran teng Quran itu mengenalkan zatnya Allah sendiri. Itu ada yang mengenalkan secara hakikat, ada yang mengenalkan secara tanasulat. Tanasulat apa mengistilahkan dirinya intan suruwaha yang surkum. Jom kowe nak gelem nulungi aku apa kowe tak tulung. Kan aneh wong Allah zat yang tidak butuh kok mengistilahkan dirinya kamu menolong Allah. Mangdalladzi beriduha kamu ngutangi. Mana tidak apa-apa misalnya mau kiai diutang sidik-sidik ya apa-apa. Penting ojo akeh-akeh, penting ojo ngelangkai asetnya. Asetnya 10 juta ya utangnya. Kira mas pantas sih? 2 juta. Kira 2 juta apa 9 juta 900? Berarti susuk apa? Nggak cara fikih sementing utang itu nggak ngelebihi asetnya. Itu yang jelas boleh. Asal jangan sing percaya oleh lan aran sing percaya kan ya rantuk. Ya rasa kuwatir Gus kok ngolehno utang. Lha diolehno lan aran sing percaya tetep ora kasil. Dadi ora usah kuwatir. Masih diolehno nek ana sing ora percaya kan terus. Karena tadi ya kulon bolak-balik ngaji ngeten ben wong rasa suci. Nabi itu begitu antinya sama utang, tapi cara lahir Nabi itu ketika kabundut itu punya tanggungan dengan Yahudi, meskipun dikai jaminan baju napa rom. Ya sudah seperti itu. Nabi yang ngendikan syarat imam sing iso maca Fatihah ngene-ngene, tapi itu standar ideal ya ummul qaum aqra'uhum li kitabillah. Fa in kanu fil qira'ati sawa'an fa afqahuhum. Imam ku sing macane Quran paling bener. Nek padha Qurane padha bener sing paling alim fikih. Itu Nabi ngendikan dengan standar ideal, tapi Nabi nggih nate ngendikan sallu khalfa man qala la ilaha illallah. Ke makmum sapa wae sementing imame nglafadzno la ilaha illallah. Jadi ana standar ideal, ana standar sosial. Ya urip nek iso mati ora usah diutang. Tapi kok ora diutang nang malah anak mati. Kathah yang goblok ngoten. Senin niku ora ana sing nggo tuku beras, dekne mau utang. Mergo utang tabungane beras. Lah akhire anake dina Senin ra mangan, gara-gara bapake wedi. Iki goblok ta zuhud. Sampeyan tak takok, iku goblok apa zuhud? Goblok. Jadi ana zuhud ana goblok. Mana dari Imam Syafi'i, ana wong kok tasawuf. Iku mulai subuh cek warak, zuhur wis wajat tahu Ahmad. Engko zuhur wis Ahmad, uteke wis kumpro. Imam Syafi'i saking gedenge tasawuf jare. Wong kok tasawuf subuh. Iku ora usah ngenteni ngasar. Zuhur wajat tahu Ahmad. Zuhur wis nopo? Kumpro Ahmad. Saking gedenge Imam Syafi'i ben tasawuf. Tapi tasawuf sing goblok. Ya wow, misale ana wong anti utang. Lho anti utang yo oleh wong. Tapi kan terus misalnya anake Senin loro ora diobatno, mok perkara ne wedi utang. Jadi ku goblok apa hati-hati? Yo goblok anak loro ora dipriksakno, mergo wedi. Imam Syafi'i itu mencontohkan sekian. Ya ora usah ngono, urip ora usah ngono. Pokoke utang yo dihindari pancen masalah. Tapi nek suwaye utang mergo ana darurat syar'an. Nah kecuali ngene, Mustafa ape utang mergo biasane sarapan pizza ira sarapan utang ah, nggo sarapan pizza. Ya iku gendeng jenenge ora utang kan. Wong demi hal sing sifate sekunder sing gak penting direwangi napa?
peran perempuan yang paling luar biasa dan dicatat sejarah dan tidak akan dilupakan niku pengetahuan Khadijah Kubro, pengetahuan Sayyidah Khadijah tentang Dalailun Nubuwah, tentang bukti-bukti kenabian. Dados dalam banyak literatur perempuan itu dibahas beberapa kali di Quran. Sing paling masyhur tentu Maryam. Wonten Imro'atu Fir'aun. Nak sing diceritakno beling padahal bojone saleh niku nggih Imro'atu Nuh dan Imro'atu Lut. Tapi niku mboten usah diceritakno, mergo niku sing perempuan gagal niku. Terus saya kalau badhe cerita sekedhik, Sayyidah Khadijah niku garwani Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Beliau itu sudah baca buku banyak. Di antara yang dibaca niku referensi sing di dokumen pamannya, namanya Warokoh bin Naufal. Niku semua alamat kenabian itu ada. Niku di antarane calon nabi. Calon nabi itu pasti akan diperlakukan khusus oleh alam. Niku tudzilluhul ghamamah tuti'us sahaib. Sehingga beliau nyuruh pembantunya namanya Maisarah. Maisarah itu nama lelaki. Kalau di Arab Maisarah itu nama apa? Lelaki. Itu dikan ngawal nabi perjalanan teng Syam. Terus semua kriteria kenabian itu ada pada diri Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Singkat cerita akhirnya beliau yakin, terus ngelamar. Terus riyen niku sing nglamar niku Khadijah. Mulane Mbah Mun sering guyon niku alamate ulama iku warasatul anbiya niku kudune disenengi wong wedok aja seneng. Dadi disenengi iku gagak. Riyen Nabi Yusuf disenengi Zulaikha, Kanjeng Nabi disenengi Khadijah. Nak seneng sering kecewa. Singkat cerita, setelah 15 tahun menikah, karena Nabi umur 25, Sayyidah Khadijah umur 40, 15 tahun menanti ini mboten jelas mengarah ke calon Nabi. Jadi alamat itu kok tidak muncul lagi. Singkat cerita, pas Nabi Yusuf 40, Nabi kaget, angsal wahyu, disebut Fazia itu kaget. Akhirnya cerita tentang Khadijah. Sausé cerita tentang Khadijah ini saya agak unik. Dari sekian kriteria kenabian itu ditulis di buku. Tapi ada yang dipunyai hanya oleh perempuan. Terus para peneliti lelaki itu tidak punya itu hanya perempuan dokumennya. Ketika sudah jadi nabi ini Khadijah matur, ya Rasulullah atau ya Zauji, itu masih panggil ya Zauji. Nanti kalau teman kamu Jibril datang bilang ke saya. Walhasil malaikat Jibril ini rawuh. Ketika malaikat Jibril rawuh niki radi agak-agak gimana nih? Faka syafat ansaubiha. Buatan usah pikiran yang macam-macam. Barang sebagian tubuhnya dibuka, Khadijah tangklet. Jibril masih. Jari Nabi lari. Terus ditutup malih, ditanya, Jibril ijek, sekarang datang lagi. Ternyata di antara dokumen yang dipunyai Sayyidah Khadijah, kalau Muhammad ini Nabi betul, maka malaikat itu cirinya kalau melihat aurat perempuan tuh lari. Makanya ini dokumen hanya khusus perempuan. Padahal Khadijah ini tidak tahu malaikat tidak tahu, dan Nabi juga agak ngerti kalau posisinya dites. Jadi Nabi pas santai-santai dengan Khadijah bilang, engkau nak kancamu teko. Kalau istilahkan sohib hukum, kalau yang memberi wahyu kamu datang, bilang ke saya. Itu bukti seakurat-akuratnya. Kalau seorang Nabi itu ummi itu makun tata drimal kita bualal iman, Nabi tidak tahu. Tapi definisi kenabian itu orang lain tahu semua. Maka kata para ulama, hampir semua ulama, andaikan Tareh itu menulis awaluman amana mutlakon, itu yang menang Khadijah, bukan Abu Bakar. Jadi partai perempuan yang menang. Jadi andaikan cara penulisan sejarah itu siapa yang pertama iman secara mutlak, tidak melihat kelompok dan golongan, pasti yang menang itu Khadijah, seorang perempuan. Mau ini sengudang ibunya itu dia menang no partai perempuan. Dari pulau ini rada wedi.
Sing jelas niki pertama dan terakhir kula nuruti mbah kula Mbah Jamil kalah tuwa. Nek. Karena saking muslimat. Saya itu diundang muslimat pusat beberapa kali dereng muni yo ketoke kok ora ono sing luwih tuwa. Dadi saged bali lho. Dadi dereng kula turuti hingga detik ini ketoke ora ono sing luwih tuwa dadi. Tapi nak diundang sepuh kan saged ngancam sithik-sithik. Kalau sederenge diundang untuk mriki ini diundang muslimat beberapa kali, tapi kalau dereng muni yo ketoke kok kata sing nom dadi. Nggih mbah mon dereng sepuh, Mbah Jamil buyut mek kula boten mbah, cuma kok bahasa buyut boten pati lazim dadi wong niku dulure buyut kula boten mbah malih pun buyut. Kula tak cerita. Jadi awaluman amana mutlakon itu harusnya Khadijah. Karena pertama yang diceritani kalau seorang nabi adalah Muhammad, bahkan sebelum nikah. Niku piyambake nikahi Kanjeng Nabi berdasar itu calon nabi karena beliau lama sekali belajar mbek Waraqah bin Naufal. Nah ini yang bunyai-bunyai juga harus tetap membaca. Karena ini temanya tafaqquh fiddin. Jadi membaca itu penting sekali. Sampai pengetahuan Khadijah itu pengetahuannya itu melampaui batas umurnya. Beliau menikahi Kanjeng Nabi berdasar referensi itu. Ketika yakin kalau Nabi adalah seorang Nabi, punya cara sendiri. Sehingga terus kata ulama, ketoke kok ora sopan wong wedok kok nomor 1. Terus ditareh itu diistilahkan awaluman amana minar rijal Abu Bakar wa minan nisa Khadijah wa minas sibyan Ali wa minal mawali Zaid bin Harisah. Niku empon bahasa yang dipoles dengan kesopanan karena ketoke wong wedok kok nomor 1 kurang etis. Terus partai minar rijal Abu Bakar, minan nisa Khadijah, minas sibyan itu Ali, minal mawali itu Zaid bin Harisah. Tapi andekan sejarah itu ditulis tanpa melihat golongan, tidak pakai kelompok lelaki, kelompok perempuan, kelompok anak-anak, pasti yang menang itu Khadijah. Jadi ini keunggulan perempuan. Tapi ada sisi lain yang mungkin ibu-ibu gak siap. Tafaqquh fiddin itu, Nabi itu istrinya banyak. Makanya benar Gus Yasin tadi, kalau tanya tugasnya bunyai apa, yang proteksi suaminya kayak gitu. Saya pernah baca di kitab Fathul Bari, kenapa Nabi itu istrinya banyak. Itu diantaranya itu karena perempuan tuh orang paling nekat menceritakan jeleknya suami. Jadi kalau Nabi itu istrinya banyak, kalau beliau tidak soleh betul, pasti konangan. Karena perempuan pasti gak canggung-canggung menceritakan jeleknya suami. Nah ternyata dari sekian yang pernah dinikahi Nabi, semuanya solihah, semuanya kenangannya baik. Jadi rano sing cerita Nabi nak bunyi turu ngorok ini buat nanti. Aisyah yang paling cantik, ini aku sering ngetes Nabi ini tidur di depannya. Ini Aisyah bukan Saudah, Aisyah. Ini ya Nabi tetap asik sholat. Padahal Aisyah itu istri paling cantik. Ketika Aisyah mengganggu tidur di depannya, Nabi malah ngendikan dari ini ata'abbadu li rabbi, aku mbarno tak sholat. Sampai Sayyidah Aisyah ketika putus asa ngendikan fa'uqaddimu hawahu ala hawaya, saya mengalahkan selera saya, mendahulukan selera beliau yang ingin sholat. Begitu juga Zainab, cantik. Itu ya punya wiridan-wiridan dari Nabi. Maimunah juga gitu. Nah itu andekan Nabi itu figur yang hanya soleh di luar, di dalam tidak soleh, pasti ini bocor. Siapa bisa nandingi perempuan? Pasti bocor. Tapi ternyata enggak. Makanya kata Ibnu Hajar al Asqalani dalam kitab Fathul Bari itu, adallu dalilin ala nubuwati Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah cerita para istrinya. Padahal mereka banyak, artinya banyak itu ya cemburu, ya macam-macam. Harusnya karena cemburu ini kan terus ceritanya ngawur. Ternyata enggak juga. Itu betapa solehnya Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Sampai dungo-dungo sing kados mara kuburan, niku ya baru kayak cemburu. Terus Nabi wae teng Sayyidah Aisyah terus keluar. Pikiran Aisyah pasti ke istri yang lain, ditututi. Terus jenengan gak ada mata-mata ya ono sanate. Jadi ditututi. Ditututi ternyata mboten pirsa Nabi kalau ditututi. Ternyata kalau malam niku nilii teng baki. Nilai iteng bagi assalamualaikum warahmatullahi mukminin wa inna insyaallah bikum lahiqun. Niku riwayat Sayyidah Aisyah berdasar cemburu gara-gara buntuti ini akhirnya riwayat. Oh ternyata bojoku nak dalu iku penggaweane moro kuburan.
Terus begitu juga cerita-cerita yang lain. Belum masalah hukum. Dulu hukum itu tidak diketahui kalau tidak barokahnya perempuan-perempuan itu. Ada sahabat tuh agak usil. Gimana hukumnya mencium istri ketika Ramadan? Batal enggak ya? Sing ditakoki adalah jenis-jenis yang kayak Nabi itu ya kita serah nopo wis cara ngempet itu kuat lah. Tanya Maimunah, apalagi Saudah. Kata Maimunah, kalau ke saya kayaknya enggak. Yang potensi ya itu tanya ke Aisyah. Karena Aisyah ini paling cantik, paling muda. Akhirnya tanya. Dan dijawab oleh Aisyah, qabalani Rasulullah wa waso'im. Nabi itu kalau puasa ya kadang mencium saya, Nabi tetap puasa. Akhirnya jadi fikih, qublatu zauji li zauja itu tidak batal. Menciumnya suami ke istri itu asal mencium saja itu tidak batal. Jadi dokumentasi hukum fikhiyah itu semuanya itu terutama yang masail perempuan itu barokahnya perempuan-perempuan istrinya Nabi. Tadi benar yang dikatakan Gus Yassin, dokumentasi itu hanya ada di istri-istri Nabi. Makanya kata Ibnu Hajar al-Asqalani, andai kan tidak ada istrinya Nabi, maka dalailun nubuwah, kesolehan orang di rumah itu kan ukuran. Misalnya di luar kiai-kiai kadang ngetokno waroi zuhud, barang ning omah mangan tuh haduk. Jebule gayane mangan sithik iku mau jaim jaga image tok. Ning jopo kadang-kadang maca ala kiai, serwapi jubahan serbanan terus ning omah wis karo kantok ngalor itu. Nabi itu ndak, meskipun di rumah itu ya priayi. Karena Nabi itu istighya'nya minallah, jadi merasa enggak nyaman itu dengan Allah. Jadi enggak beliau itu tetap sopan ketika di rumah. Di luar ya sholat, di rumah ya sholat, di luar ya ingat Allah, di dalam rumah ingat. Itu Nabi kalau mau sholat, itu senangnya bukan main. Itu yang cerita ya istrinya. Jadi Nabi itu kalau banyak masalah, itu keluar masuk, nggak tenang. Corong jauh nggak jenuh. Itu ketika ada adzan Nabi alhamdulillah, arifna ya Bilal. Alhamdulillah waktu sholat sudah masuk, arifna ya Bilal. Ayo cepat Bilal datang ke sini, saya ingin istirahat. Itu istrinya tahu bahwa Nabi itu hiburannya tidak dengan istri-istrinya, tapi dengan sholat. Oh istrinya sampean tentu nggak tahu kalau suaminya gitu, pasti tidak tahu karena tidak ada buktinya. Itu Nabi itu kalau belum sholat tuh keluar masuk. Tapi ketika waktu sholat terus arifna ya Bilal, ayo aku kasih istirahat Bilal. Tuh kalau kamu sholat tuh senangnya bukan main. Makanya ngedikan waqurratu aini fisol. Dan itu kesaksian seorang perempuan. Itu nggak mungkin nggak bener itu karena tadi sekali nggak bener. Digeger, sorong Jawa dikeranyam kira-kira gitu. Jadi ini cerita-cerita unik yang mungkin harus dikaji ya, karena ini disebut tafaqquh fiddin. Tapi perempuan juga ketika nyuwun sewu sudah tidak benar itu ya berat. Makanya ini yang kita harus hati-hati. Allah memberi contoh kepada orang-orang kafir, imra'atan Nuhi wa imra'atan Lut kanata tahta abdaini min ibadina sholihaini, tapi fakhonata huma falam yughniya anhuma min Allahi syai'a wa qilat khulan nar ma'adakhilin. Itu contoh yang perempuan gagal. Tapi perempuan yang sukses padahal suaminya itu enggak benar. Ada juga contohnya wa imra'ata Fir'aun. Sehingga di Indonesia alhamdulillah barokahnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Contoh yang pertama itu hampir jarang terjadi. Yang suaminya soleh, perempuannya tidak solihah itu jarang. Tapi kalau yang lelakinya tidak soleh, perempuannya tetap solihah itu banyak. Jadi alhamdulillah itu barokahnya Rasulullah SAW. Jadi kebalik kalau di Indonesia malah suaminya nggak benar, istrinya itu benar solihah itu. Itu nggak benernya suami jenengan tuh cek sepele ini Fir'aun. Jadi di Quran tuh cerita ada orang solihah tuh istrinya Fir'aun, nggak tanggung-tanggung tapi termasuk legenda. Jadi intinya Quran tuh sangat ngapresiasi kesalehannya orang perempuan sampai ada surat Nisa, ada surat Mumtahanah yang agak ekstrim ya surat Mujadilah ini. Ada yang baca Mujadilah, ada yang baca Mujadalah. Kalau Mujadilah berarti pakai isim fa'il, kalau Mujadalah pakai masdar. Nabi itu belum pernah dikalahkan sahabat. Tapi kalau sahabat perempuan itu komplain. Nabi kan ditanya, ya Rasulullah, saya ini didihar suami saya. Ya kalau sudah didihar ya kamu haram, nggak boleh kumpul dia. Yang benar ya Rasulullah, ini hukum Allah apa hukum jenengan? Puantah terus. Sampai Sayyidah Aisyah nggak terima. Kamu harus berhenti bantah Rasulullah. Ini Rasulullah jangan kamu bantah. Selagi hukum itu belum dicabut,
jenengan tak laporna Allah. Kacau tenan. Itu satu niku Kanjeng Nabi yang dilawan. Akhirnya ya Allah nuruti. Makanya akhirnya dihar itu tidak sama dengan tolak. Mergo qad sami Allah qaulal lati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah. Terus dalam sejarah itu dereng ngenten hukum dirombak kecuali mergo dimune perempuan. Terus semua cara Pak Hasim Muzadirian itu ora ono kiai goblok kecuali mergo disentak bojone. Terus saking tope niku dikomplain. Kanjeng Nabi, ini Rasulullah dikomplain. Tapi komplainnya saya ini sakit kula ijazahno jenengan. Terus pas dikomplain itu Nabi gak pati nurut. Terus perempuan ini pulang, namanya Khawlah binti Sa'labah. Pulang sujud, ya Allah ini ketentuan Rasulullah berdasar hukum adat. Beliau juga gak ngakui kalau itu dari hukum Allah. Memang Nabi itu ada beberapa hukum yang Nabi sendiri kalau ditanya, ada hukum fikih yang memang minallah ini nggak bisa diotak-atik. Ada hukum yang dijalankan Nabi karena yang berjalan baru demikian. Ini mah agak jelimet di usul fikih. Yang nggak menekuni, saya mohon ini tidak jadi fitnah. Memang seperti itu. Jadi misalnya ada hukum-hukum yang kata dalam Islam itu kebaikan jahiliyah akan diteruskan dalam Islam dan keburukan jahiliyah akan dihentikan. Jadi kalau hukum jahiliyah itu bagus ya diteruskan. Makanya nikahul jahiliyah itu tidak ada yang dibatalkan oleh apa? Islam. Misalnya dua pasangan itu semua nikah kan zaman apa? Jahiliyah. Karena nikah itu bagus ya Islam tidak perlu mentajdid lagi, memperbarui lagi. Nah dihar itu zaman jahiliyah dianggap pantangan. Karena itu dianggap bagus ya Islam menetapkan dihar itu mirip tolak gitu. Tapi yang ini dikomplain sama Khawlah. Komplainnya nggak tanggung-tanggung, dia ke kamar sholat sebanyak-banyaknya. Protes hukum ini ya Allah tolong dibatalkan. Ini gara-gara kayak perhitungannya ini gue kayak bujune ini gue ganteng sugih. Nah, jadi soal hasil kakean perhitungan ini. Tapi gak tanggung-tanggung, maturi langsung mbek pengiran watas taki ilap. Terus wa yasma'u tahawurakuma. Jadi Nabi itu didebat. Nabi betul nanti ditamu lanang debat nih. Mau itu nanti. Jadi nak ono kiai kalah mbek bojo meneh kiai Kanjeng Nabi on dilawan. Makanya itu masyhur cerita itu di surat Mujadilah atau Mujadalah. Jadi qaulal lati tujadiluka. Jadi kalau pakai isim fa'il fa huwa mujadilun berhubung muannas wa hiya mujadilatun. Masdarnya mujadalah. Ketika Umar radhiyallahu anhu jadi khalifah, ini Khawlah ini datang di tengah perjalanan yang panas dihentikan Umar. Itu diomongi kira-kira jam 11 sampai setengah 3 meh dhuwur iku entek. Sampai Umar pamit, "Mbah niki kula badhe nduriin. Wektune badhe telas." Pengawal Umar gak terima, "Engkau Amiril Mukminin, kenapa berhenti karena orang tua ini?" Terus kata Sayyidina Umar, "Atadrimanil ajus, kamu tahu orang tua ini siapa? Ini Khawlah binti Sa'labah. Sami'aha Allah min fawqi sab'i samawat." Ini orang yang ketika protes didengar Allah dari langit 7. Ayasma'uha Allah wa la yasma'uha Umar. Allah aja mau mendengar, masa Umar tidak mau. Andai kan tidak ada sholat duhur, saya akan dengar sampai dia capek. Jadi sunnahnya kiai kalau istrinya ngomel tolong didengar sampai capek. karena ijazahnya seperti itu. Tapi syarat perempuannya harus berkualitas kayak Khawlah binti Sa'labah. Jadi kalau protes itu pertama sujud dulu di kamar sampai Allah mendengar. Terus ini cerita-cerita perempuan, jadi keliru lah kalau Islam kadang dituduh sebagai agama yang meminggirkan perempuan, itu keliru sekali. Karena di Quran saja ada surat Nisa, nggak ada surat Rijal. Ada surat Mumtahanah, ada yang baca Mumtahinah juga. Ada syarat Mujadilah atau Mujadalah. Ini surat-surat jelas bintangnya ini perempuan. Ya, tapi kadang-kadang mau coba muratuhu hammalatal hatab fijidial itu yang orang-orang gagal ini, yang gitu, yang apes itu, yang cerita-cerita itu. Tapi kalau matur nuwun sangat, memang yang terakhir kalau pesan tadi, ibu itu madrasah pertama. Sehingga saya sendiri bisa gini dia barokahnya ibu.
semua orang lah punya di daerah kami, apalagi di daerah punya ibunya ini ada Mbak Jamil, ada semuanya lah, ada nih Ulfa. Kenangan kita ngaji ya sama ibu, pasti mulai kecil tuh sama ibu. Anak saya bisa baca Quran tuh ya karena istri saya, karena suang lanang bener Gus Yasin tadi Fasul Masail jelimet-jelimet, anak irungi salib batak diulang. Jadi Fasul Masail gimana hukumnya sholat di Amerika, puasa di Amerika yang siangnya kadang 19 jam, gimana hukumnya sholat di bulan, terus kiblatnya gimana, apa mengkurep apa gimana. Wah, anak era sama Quran di barno, anak ibunya kan ngomel bar maghrib diusi dicemplung terus pokoknya nang ngadus nang diulang ngaji akhirnya sama Quran. Jadi walhasil itu makanya Imam Syafi'i ngendikan al madrasatul ula, yang dikatakan madrasah pertama adalah seorang apa? Ibu. Makanya rata-rata anak Indonesia itu benci bapaknya, itu juga didikan ibunya pasti. Jadi mana sikonya? Oh ngerasani bapaknya ambek anaknya. Nah, itu yang madrasah agak bener katanya gitu yang. Tapi saya pastikan semua putra kiai yang bisa baca Quran itu udah ada yang barokahnya bapak, mesti barokahnya ibu. Niki Mbah Jamil sering cerita kula, pokoknya anakku sama mondok Mekah Madinah barokah tak ulang. Mergo anak abahe gampang nyepuro. Wong lanang itu mesti kula niku ngoten dilapori anak era sekolah nih santai jenenge wong lanang. Kan sepurane gede mbok dableke gede ra jelas wong lanang itu kan kemungkinan hatine gede atau dableke gede. Tapi nek ibu-ibu kan semua ngomel. Dolanan diwamu institusi kon ngaji. Nah, wong lanang ora anak dolanan sowan nang wasi, bal-balan wasi gitu. Sejak sore surup mulai klambi dicoplok rusak ya asik. Wong ibu-ibu kan ndak bisa. Cara cah cilik anut bapak iku goblok kabeh aku yakin. Goblok kabeh. Tapi nggih ngoten salah anut ibuke nggih cerewet kabeh lan iki semua tengah-tengah. Tapi yang jelas Quran itu fair ya. Jadi cerita Imro'atan Nuh wa Imro'atan Lut. Tapi juga cerita Imro'atu Fir'aun. Artinya perempuan itu punya sejarah diasuh orang soleh nyuwun sewu gagal meskipun itu jumlahnya tidak banyak. Tapi juga punya sejarah diasuh orang nggak benar jadi perempuan yang luar biasa. Makanya kalau suwun tafaqquh fid din utamanya yang mengkaji Quran lah, karena Quran itu lengkap-lengkapnya kitab buah, belum ada kitab suci mulai Zabur, Taurat, Injil selengkap apa? Al-Quran. Jadi kita tidak perlu berpikir kitab suci yang lain karena kita tidak tahu itu muharraf apa enggak. Karena kita Islam, soal yang pengikut yang lain ya monggo, tapi ini cerita sampai halal gini ya diceritakan Quran, cerita wanita yang nyun sewu gagal padahal suaminya soleh, yaitu Imro'atan Nuh sama Imro'atan apa? Lut. Tapi juga cerita perempuan tangguh padahal suaminya ini enggak soleh, bahkan enggak soleh kelas atas Fir'aun. Buatan terima togel, buatan terima dadu, buatan terima narkoba, ini ngaku pangeran. Niki sinten? Fir'aun. Semono niku beda bojo solihah. Solihah standar dunia dan akhirat, buatan solihah standar organisasi. Niki solihah legal formal dunia akhirat, Allah sing ngakuin. Itu kan luar biasa. Terus yang terakhir kalau cerita kesan untuk Barokah Asma binti Abi Bakar. Niku Nabi mau hijrah, andai kan nggak melibatkan perempuan, itu tidak bisa. Karena Nabi ini hijrah itu kan sembunyi-sembunyi. Beliau itu sebagai manusia itu butuh makanan. Kalau dikirimkan lelaki itu dicurigai. Ini kok Asma pura-pura corong Jawa itu angon onto, yang onto ini empon perah ya, jenis yang susunya banyak. Karena di Arab itu onta itu otomatis juga sumber minuman bergizi. Niku pura-pura angon. Ternyata angonnya itu di kawasan yang dipakai sembunyi Kanjeng Nabi dan siapa? Abu Bakar. Dan jenenge wong wedok bener Gus Yasin tadi. Iku abah mangan ta ora, Kanjeng Nabi mangan ta ora, dadi yo nggawa bekal, digawono daharan, digawono roti macam-macam. Terakhir badhe hijrah ketika bekal ini nggak bisa dibawa Nabi dan Abu Bakar, akhirnya dia ini kepikiran ini bisanya dibawa unta kalau ditali, dicancang ditali, diikat. Akhirnya Asma niki dia punya sabuk ya, sabuk dari kain, diikat pinggang dari kain terus disobek jadi dua, yang satu dipakai apa? Mengikat darahnya Nabi teng unta supaya nanti jadi bekal di jalan. Makanya Asma punya gelar Datin Nitokon, kadang disebut Datin Nitok, perempuan yang bersejarah dalam hijrahnya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Itu luar biasa.
Jadi Nabi di gua sembunyi itu yang nganterin makanan tuh Asma, karena nggak dicurigai karena dia perempuan. Soro pikiran orang Arab, orang wedok bisa apa? Itu perempuan bisa apa? Ternyata yang ngatur makanan, ngatur perjalanan hijrah termasuk bekal ini semuanya Asma binti sinten Nabi Bakar. Jadi tafakuh fiddin, saya mohon punya ibunya itu Pak Yainya juga cerita lah heroiknya perempuan-perempuan yang luar biasa. Cerita heroik tapi yang ikhlas, jangan cerita heroik ben sing wedok heroik terus sing lanang kongkang-kongkang rokokan. Kadang-kadang kiai ngoten, ngebunya ini sergem mulang, kiai ini biasanya menjagungan ya berkebunnya. Makanya di Indonesia banyak pondok yang pondok putrinya hidup, pondok cowoknya enggak hidup karena kiainya santai, punya ini sing waras. Jadi ribet ya. Jadi memang wong lanang itu gitu, kalau sing wedok tenanan, sing lanang itu sing santai. Jadi memang hidup itu tidak pernah sempurna, tapi bagus lah. Gak sempurna itu ya bagus karena jadi tawadu. Terus, walhasil kalau cerita betapa perempuan itu dihormati di Quran. Dan itu detail. Allah kalau cerita perempuan itu detail. Mulai ceritanya tadi detail sekali. Makanya kalau belajar Musnad Ahmad itu diantaranya ada cerita Nisaul Ansor. Jadi ada beberapa juz yang memang hanya cerita tentang perempuan. Mulai komplainnya, misalnya rijalul la tulhim tijarah itu komplain. Ya Rasulullah, dosanya perempuan apa? Kenapa tidak pernah didiskusikan oleh Quran? Quran itu fihi rijalul yusibuna yatatahharu terus. Akhirnya jadi turuti mbek pangeran ana innal muslimina wal muslimat wal mu'minina wa mu'minat. Jadi komplain kalau nggak masuk itu ya komplain mulai dulu. Jadi segawannya komplain. Makanya Pak Kiai harus siap. Kalau tidak komplain namanya nggak perempuan. Mulai dulu itu Allah saja dikomplain. Ini apa dosa perempuan udah didiskusikan itu. Komplain. Wis pokoknya ngoten niku ya diceritakan oleh Quran. Tapi kata Ibnu Hajar Al Asqalani dalam kitab Fathul Bari tadi, adallu dalilin ala nubuwati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam adalah cerita semua istrinya. Biasanya maru itu kan nggak cerita baik, doroh itu orang kalau nikah banyak itu biasanya kan ceritanya semrawut. Tapi Nabi itu karena di rumah benar-benar soleh, hiburannya itu sholat, hiburannya itu religius. Istrinya Nabi itu nggak bisa berbuat apa. Ya memang bersaksi kalau beliau itu seorang Nabi. Itu kalau Aisyah cerita, Nabi kalau dengar adzan tuh senengnya bukan main. Sampai bilang ini waktu istirahat saya. Kalau malam itu istilahkan gitu. Dari ini ata'abbadu li rabbi, aku barno, aku tak sholat. Itu kalau sholat yang malam sampai pagi. Dan itu ketika di Aisyah bukan di Sauda. Kalau di Sauda mungkin para papa, ya sanjan Sauda, ya mesti wae sholat ketika. Ini di cerita Sayyidah Aisyah. Banyak kiai istrinya tidak tanci saja gak tahajud. Lah itu nak bojone ayu semalah atau tahajud kan. Ini Sayyidah siapa? Aisyah. Zainab juga gitu. Setelah Rasulullah intaqala ila rafiqil a'la, setelah Rasulullah itu kapundhut, bahasa Indonesia intaqala ila rafiqil a'la. Niku Sayyidah Zainab tuh kalau wiridan di masjid tuh sampai kayak apa? Alasannya ya kenangannya sama Nabi. Beliau kerja jadi penenun, dijual terus disodakohkan. Itu ketika ditanya kenapa kamu suka sodakoh, kata Nabi yang paling cepat nyusul saya itu yang paling sering apa? Sodakoh. Jadi semua itu andaikan Nabi jadi figur yang nggak benar di dalam itu pasti kenangan itu nggak terungkap. Tapi karena figur Nabi itu soleh di luar dan soleh di dalam sehingga istri sebanyak itu kenangannya semuanya baik. Jadi intinya Islam juga mencatat kesaksian nubuah itu adalah sebagian besar juga dari seorang apa? Perempuan, termasuk dari Khadijah Kubra. Jadi beliau menyuruh Maisarah itu Nabi ketika umur 25 tahun. Beliau sudah tahu kalau itu calon Nabi. Mutus Maisarah dan beliau memutuskan nikah dengan Nabi juga berdasar referensi itu. Makanya kata ulama, andekan awaluman amanah ditulis mutlakon tanpa embel-embel minar rijal, minan nisa, minar sibyan, maka pasti itu Khadijah. Tapi kalau jenengan mungkin terjemahnya pasti itu perempuan. Pasti itu Khadijah. Tapi kalau sampean kayak juga pasti itu perempuan. Tapi yang benar dalam sejarah pasti itu Khadijah dan Khadijah itu seorang perempuan. Ini buatan maklaran tapi memang itu fakta. Banyak ngoten. Tapi ya perempuan ya tetap perempuan. Tapi Khadijah bisa gitu tuh baru kayak wong lanang. Jadi Warokoh bin Naufal.
Makanya ada yang bilang ya Waroko Khadijah pinter ngono itu mergo diulang Waroko. Tapi Waroko tetap kalah satu. Ketika Nabi jadi Nabi, orang pertama yang diceritain itu Khadijah, bukan Waroko. Makanya terus ulama debat itu Fasul Masail lah kira-kira itu. Sekolah pokoknya partai Waroko, monggo ibu-ibu partai sinten Khadijah. Tapi yang didokumentasi secara akhlak kita sopan kabeh disebut awaluman amana minar rijal Abu Bakar wa minan nisa Khadijah wa minas sibyan Ali wa minal mawali Zaid bin Harisa, supaya semuanya awal. Kayak model sekarang lah, kayak ketua NU itu kan tidak ada wakil kan. Soalnya ki sepuh kok wakil gak ngergani kan, ketua. Itu juga bagian dari adab. Kan gak etis kan, misalnya ketuanya siapa terus wakilnya ternyata ki alim sepuh, wakilnya wong alim kok wakil sepuh kok wakil. Sekarang di struktur organisasi kan semuanya kan ketua. Jadi kayak ya di PBNU, di PBI semuanya modelnya gitu. Itu termasuk terinspirasi tadi untuk mengukur awaluman amanah supaya semuanya awal, disebut awaluman amanah apa? Minar rijal, Abu Bakar wa minan nisa, terus wa minas sibyan, terus wa minal mawali.